aku coba untuk nyari pita suaranya itu biar aku bisa masukin selangnya. Nggak dapat karena saking kentalnya itu. Nah, di saat kondisi itu kan turun terus. Aku doa, Bang Ebel. Ya Allah ya Rob, jangan meninggal depan aku nih, guru aku. Dulu aku banyak belajar dari beliau, jangan sampai meninggal depan aku gitu. Please ya Allah, tolong. Tiba-tiba di satu ketidaksadarannya guru aku itu batuk kenceng banget. Keluar. Truk itu dahakin nempel ke, untuk aku pakai APD ya. Nempel di itu aku apa namanya? Face shield. Nah, mataku tinggal sebelah nih Om. Kelihatan pita suaranya. Masuk. Masuk pompa. Saturasi oksigennya naik.